আমি ইয়াত চাই আছো, একো কৰা নাই আমি। Police. তুমি মোক ক'বলৈ দিয়া। কথাখিনি শুনক না। কি মাৰিছে? পাছৰ? আপুনি পুলিচ ডিউটিত থাকি আছে, কেতিয়া মাৰিছে? আপুনি ইয়াতে নেকি? তুমি ইমান নিচিঞৰিবা দেই। ইমান নিচিঞৰিবা বাইদেউ। বাৰ-বাৰ কাম কৰিছে না। আমি বুজে না। ধান কাটিব, খেতি কৰিলে। আমি বুজে তো। এইটোৱে কথা মানে, কেলে এতিয়া আমাৰ এৰিয়াতে গুৰিটো কেলে দিছো? কেলে দিছে? গুৰিটো দিব নালাগে নহয়। সি কথা পাতক। Hala sopar dono de, pilo nai kam nai da. Hello, sir. Hello, sir. মই কোৱাটো ভাল নে নহয়? যোৱা বছৰ জিন্দাবাদ! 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 हम लोग भी समझता है, लेकिन जाओ, जा रहे हैं ना? जाओ ना, जाओ, जाओ। जाओ, जाओ। जाओ, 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 जाओ। बोल, बोल, वहाँ में तो मीटिंग चल रहा है। जाओ, जाओ भाई, जाओ। মই বুজি নাপালোঁ, স্পীড হ'ল বোলে। ইমান মানুহ আছে আমাৰ, তাৰ পৰা মাতি দিব লাগিছিলে পুলিচ। Tapat an la pangrap me, They are part of area of difference between Assam and Meghalaya. Yeah. Today, a village level meeting between the villagers of Tapa and villagers of Lapangap of Meghalaya happened. The meeting just concluded. Yeah. Whatever decision that has been taken in that particular meeting will be shared with you if there is a press release. Else, subsequent meetings might also happen with respect to this particular matter. What will be happen from tomorrow, ma'am? I can't say tomorrow. What exactly are you expecting from tomorrow? Ma'am, cultivation and others. At this point of time, whatever agreement they had, whatever discussion with respect to cultivation or plantation they had, they have already discussed in that particular meeting. Okay. And no conclusion could be arrived at in that particular meeting. Okay, thank you. Lo, nelitum labangso Tapat pu apirthe along kachuri aphong aphong lo. Sitame nelitum mesen solution vangvedet ajoine si pini amen ta chethong bomlo. Lasi neli kipudamji pu abang ke lalo, labangso alam ke aphong aphong lo kacharo nelitum, sorkar pusitame laso alam ke nangpajutji aphan nelitum choningri apatai dopiklo pusitame koson pen koson lone non ta pachun thekthelang. Lasi choningrilo nelitum pini kecherai alam abang langlo. Kedamtang ahoklo nelitum Tapat asor bate Karbi arat atum le Chomang atum jasemet ke hidi nangpen longle nelitum kakham khevrak pi kali. Nelitum kachoningri ason abang ke hala karlitang original apran karmudet abang atum aphan nep ingnang si alangtum aphan ahok akangsai pinangji pu laso isi ke kademand dolo. Hini abang ke longle phelak bate ahoi alam abang ke lake Lapangap ba Tapat asor le kachingvai neli bate latum le ahoi alam aputhak abang ke latum le kejong nangji kali pu pensi angsong atum aphan hodai nang pusi hodai lo. Bonsitame latum abang ke hala kedamtang ahut hala bangkethom aphan ke nep ingnang alo ahoklo, amen akur anta nangpilaplo. Bonsitame isi kechokche, isi kecheton thudet alam abang ke alangtum la late Oriwel Timung kithilot lake Lapangap alongle arlo pu alangtum ningjedet ajoine si cheton thudetlo. Laso apotsi pini arni ako chingki thu nangkoklo. Hala dak along si ketok lake Lapangap area arlo pu le alangtum toktedet pu asonte pini ason ako chingki thu joktot nangji apotlo. Jongsi latum Lapangap area arlo pu jongsi nelitum chedondundetlo pulo tangte lake Meghalaya arlo mandetpo. Lake laso alam, laso akot achet pensi mo ke latum pensi nangtum si halaso arni Oriwel aphan apathilot atum abang ke Lapangap arong arlo pu nangtum chedondundetlo ke. Pulo ke lake Meghalaya alongle lo pu laso alam dokok na komatha pensi nelitum abang object detlo, object det aputhak abang ke laso abang correction klem nangji pulo. Pen pini meeting along sitame neli pulo nangtum administrative atum jongsi kebang polling artidut pulote lake Assam lo, lake Meghalaya pulo tangte kosonsi monit atum ladak ning chingsam dolang. Lasi lason abang nangtum ke inut umpire pulote umpire do pame nangji aron ateng si do nangji. Jongsi one sided damlo tangte laso game abang ke inut dakji pusi pen la law and order atum ta pudunlo. Lasi ako neli puthulo, itum la border alam abang ke itum administrative atum pen lapen itum rong asor chingvai chotchot abang ke chokchedetji. Lahai a border alam jongsi pachunji pulo tangte lake politically alam si dam nangji apot lake akethe keding atum, EM, CM atum, Chief Minister pen chinglok latum pensi chingki chethan pensi klem nangji kali pulote nelitum rat lapen itum administrative atum pen chingvai chotchot abang ke kam chunche. Athema nangtum law and order atum ke peace do nangji, monsam do nangji pu alam si nangtum ke keklem chot. Lapen kedamtang ahoklo nelitum the sok pacherot longlo, pi apotsi pacherot longlo pule ajahak atum matha tahai. Chu ke pacherot long mesen non abang ke ako paklem thu longledet pu ta ajahak atum mathaji. Alam abang ke lalo. Ahoklo Oriwel Timung aphan nep kapathi atum aphan nep ingnang ne ako bonsitame nelitum abang ke pachoklem longlo. Sok pachirim longlo, pachirim longlo alam abang ke monsam ke kenangsot. Monsam dovek nangji pu kamatha pensi nelitum alangtum pachirim longlo, pacherot longlo. Athema laso monsam do nangji pu abang ke lahei lahei pen kethe keding do pen Meghalaya asai pen pen, Karbi Anglong asai pen alangtum nangchiningri pensi choklo. Oriwel aphan kapathi atum aphan jongsi apran angmul nep longlelang pusitame to monsam ke kenangsot pusi nelitum chedondun pensi agreement chetokpo. Tame halatum agreement ateng abang alangtum order det ajoine si aphong aphong nelitum chingvai nangkoklo. Pini lethot sitame longle phelang alam abang ke alangtum nelitum chiningri ateng. Nangtum longle ahoklo hidi ke nangtum si choklem tangdet apot choklem non pulo. Bonsitame inglong abang ke nelitum Karbi Anglong alongle tangdet apot lake nelitum aphan pachoklem long nangji. To alam pudunlo bonsitame alangtum pulo. Lahai alam abang ke longle, inglong along abang ke nangtum den ke itum klemrap pen nang chorap pen nang. Athema lake aningkan ningkan Mate thengpi pine arphek belong te lake ephong etang lote kai isi lo apot lahai abang klem nangledet si. Pine ningkan isi choklem, ningkan isi choklem chot ahormu le klem chot nangpo. Amatsi laso abang ke ne pulo, netum a-demand jongsi ba netum achuningri asonsi nangchedondunde pulote pini abang ke netum Tapat ahin pen abang ke laso alam abang ke nangchedondun thekthe. Lake netum le laso longle ke jongsi nangchedondunde pulote lake nangtum aphan nanghodai vet alam si derok apot. Netum ke laso aputhak abang nangchedondunde. Lasi pini chingvai along abang ke ini pu chingki sai sai kedo sitame agreement, ison ba agreement kedo pu abang ke. Ison ta kechikroi, mate kecherai thip alam abang ke. Muthe netum pudun, netum Tapat pen det pu abang ke rong pen ta cherailo. Lahai kadokave alam abang ke netum Tapat pen det ke netum ode lahai. Angsong atum dolang, halatum aphan si netum hodailo pusi netum.